Norokni bisingo khoroksase wana mabai kopulong ungoi tangkhana. Aboni bagai ang norokno okok sawo. Tamno chawoi nungoi thangnai hwnoi tawanadi. Phiya tamno kannai tamno chumnai hwnoi tawanadi. Chamungni slai langma torkoyadiba. Phiya richumni slai bwsak torkoyadiba. Richumni bagai tamni wana khomrok bahaikhe torlok nahadi. Borok samungbo tangya ribo tagya. Aboni bagai no tamno chanai tamno nungnai tamno kannai chumnai abono tawanadi. Puito kwrwirokno omorokno manna nayo. Omorok bebak norokni samung nango hwnoi chukna hani. Norokni pha sawoi mano. Tamo khe nung kaitoni hani bagai se wansogradi. Bo naimatoi no tongna bagai se wansogradi. Haike bo norokno asok manerokno rwano. Aboni bagai no khnani bagai tawanadi. Khnani khna wansokjagano tinini tangmani tinini ungo. Mungsani bagai phano tawanadi. Tamo khe norok bebagono suri sanai hambai rwoi nangma manei no kaitoni thani sandi. Jisu afuro sagerokno hai hinui saka. Norok tamosok asok kirijak. Tamosok norok puito kwrwi wngbai. Tamni hunba kaito chungno rwmani phola abo chungno bwkha kusu khlaiya. Bini phola chungno belai kheno phansi rwo hamjak rwo phiya sak soge man rwo. Bo samakhe ahai ang khairok mabai no nini ungo. Nung belkhe ani phan teibo rago. Haikhe Kristoni phan ano koboloi tongo hwnoi sawoi manna bagai ang belai tongma baisi kok kotor sana hwnkhe ang tongthogo. Phola kwthani phanbai norok kwbangma khatongna teikhhe norok kaitor no puito khlaima bai. Khatong rwnai kaito norok no tongthok rwsuk thwng kha kwchang rwsuk thwng. Tamni hwnkhe subrayung hai hinui sawo. Ani wansukma rok bai nini wansukma rok thanchaya. Tei nini lama rok bai ani lama rok bo thanchaya. Tamni hunba habai nokha chukma sukno norokni lama bai ani lama asukno chugo. Tei norok wansukma bai ani wansukma rok bo asukno chugo. Nini poja no subrayung no yaphadi. Haikhe bo nono darau rwoi tongnai. Bo waisa phano borok kaham no ninangna rwglak. Tamni hunba ang se subrayung ang slaijakya. Aboni bagai norok o Jacobni bosong tabuk bo komoroi thangyakho. Bo bwkha baijarok no hamrwo tei borokni kwsarok no khapongoi rwo. Bo koktoma hamya khna phano kiriglak. Bo subrayungni thani bwkha bwtharjak tei khom khom ungjak. Naidi ang nungbai tongo. Nung thangthani no ang nono hamyani kati rwoi tongnai. Ang nono o hawo kiphilei tubo phinai. Ang nono samarok khlaipayasak no ang nono yakarglak. Kaito no mungsa phano khogoi tongoi manya. Sristini bebak manui no nini thani pheljak. Bini mokol bwskango phiyokjak phiya chwng bebak no saksakni kok no bini thani ma sanai. Ani bwkha o dudro mudro ungoi phaifuro. Nini bwkha kwchangmung rok no ano bwkha srang rwkha. Nini thani bwkha beranai rok nono kwrak khe puito khlaima bagui nung borok no kwchang kwchang khe tono. Ani sakmang tei ani bwkha se phan bai phano. Kaitor se ani bwkhani phan tei ani mol brom bromni manthai banta. Kaitor bwsuk se maya gwnang. Bo bwsuk se si bwsuk se elem gwnang. Bo khachama rok no romoi manai sabo tong. Bini samung no sawoi manai sabo tong. Elem bago hai hinui sama hai. Subrayungni bwkha sabo sawoi man. Sabo bono phwrwngoi man. Sabo bono swkang baira mungsasuk rwkhaba. Abono bo kiphilei rwna nangnai.
bo sebebak manwirokno snamo. Bini bisingtwi phiya bini bagwi sebebak manwirok tongo. Kaitor mol brum brumno chwng sasa ongthong. Amen.